Já, ég ekki smá ánægð með nýja lukki á þér. Ferðir mjög vel, jakkafötin og bara frambúðið. Þú ert komin í pólitíkina. Já, þetta stór breyting og eins og veist þá nú ekki vanur að vera klæddur í svona skrúðföt, sko. Já, er þetta í raun og veru bara í fyrstu skiptist en þú ferði skýrt og bindið eða? Svona liggur við, bara síðan í fermdi, sko. Já, einmitt. Nei, ég segi svona, en það er bara, ég meira svona þægindi, ég fíla að vera í víðum fötum og svona inniskónum og eins og veist á tannum og allt það, sko. Já. Smá svona heipa væp. En þetta ferði er ekki smá vel, sko, þó þú verir ekki einu svona í frambúði, þú verir bara, sko, seðkallinn og, hérna, með skeggið og svona brún jakkaföt og svona þetta. Ég myndi alveg mæla með þessu lukki bara hér eftir, hvort sem þú farir inn á þing eða ekki. Já, þakka að kallaði fyrir. En það nú málið. Nú ertu í frambúði og ert komin í lýðræðisflokkin. Passar. Það mjög áhugavert. Hvernig kemur þetta til? Sko, ég búin að vera svolítið sambandi við Arnar Þór, sem að þessi stofnandi flokksins, eftir forsetaframboðið. Já. Og hef verið að senda hún spurningar sem gerum tíðina bara varðandi ýmsa hluti og svona mál sem að brenna mér, til dæmis vopna kaupin hérna í fjárlagafrumvarpinu og fleira. Já. Og hann hefur svona svarað mér hæl og verið svona mér innan handar í því. Já. Og úr því varði eiginlega bara samtal sem að, hérna, sem endaði með því að ég ákvaða gangi flokkin. Já, ok. Já. Já, það er hérna, það sem þetta ekki bara komið til þín, hann finnur að það er mikill áhuga þér á hérna, málefnum líðandi stundar og þjóðfélagsmálum. Já, við getum. Sem maður líka tekur eftir á Instagraminu þínu að þú lætur þig hinn ýmsu mál varða. Já, mér finnst bara að maður þurfa að segja bæði það sem maður finnst og sérstaklega svona mikið með mál sem varða alla þjóðuna og það er ekki nóg fólk finnst mér sem að er að tala og fólk er hrætt við að hvað er öðrum finnst og það er svolítið svona minnst þetta slæm þróun. Mm-hmm. Ég hef svona svolítið gert í því eins og þú kannski veist þú fylgst svolítið með mér að, hérna, að láta bara heyri mér og segja það sem ég finnst. Og fólk kann að meta það því að það er svo fáir sem gera það. Það er svo ferskur andblær sem kemur með því þegar einhverjir þora að segja bara upp á það sem er að hugsa. Já, ég hef alveg fundið mjög góða móttökur. Fólk hefur svona, ég fengið mikið á hrósum og svoleiðis. Svo er nú alveg eitthvað neikvætt líka, maður getur náttúrulega ekki verið allra. En, hérna, en meira jákvætt en neikvætt, klárlega, sko. Hvaða mál eru það helst sem að brenna á þér? Sko, fyrir mér snýst þetta alltaf bara réttlæti, fyrst og fremst. Að við séum öll hérna, sem búum í þessu landi með góð lífskjör, og getum náð endum saman. Hælisleitendur og þau mál, sko, það er mjög flóki mál sem erum í gangi og brennir á mjög mörgum, og þetta er mál sem við þurfum að skoða. Og ég veit að mjög margir reiðir, sérstaklega út af íbúa hérna, byggingunum sem er í Jóðilhúsinu. Já, eins og núna er konukott til dæmis með 12 gistipláss. Já. Og það eru uppi 30 konu sem að skríða þar inn og hérna gista saman. Uh-huh. Og á sama tíma erum við að byggja 400 íbúðu fyrir fólk frá öðrum löndum með þjónustu og uppihaldi og fleira. Og ekki það, ég vil ekki hjálpa, mér veist sko alveg mjög mikilvægt að geta hjálpað og taka eins mikið af fólki að við getum. Uh-huh. En mér þykir þetta svolítið sindarmennska hjá stjórnmálamönnum af því að þeir eru ekki að hjálpa okkar fólki, en svo geta þeir gert allt fyrir aðra. Mér þykir þetta svona Og svo er alltaf einmitt þegar þetta kemur upp, sko, þá er fólk sem segir þetta, alltaf ásakaðum að vera, þú getur ekki sett þetta saman hérna, aldraðar og öryrkjar og hælisendur bara, veist, þetta er allt annað mál og við getum alveg gert bæði og eitthvað svona en staðurindin er svo að það, þú getur ekki eitt sömu krónunni til þessar og eins og þú segir, ég er alveg sammálaður það er frábært að geta hjálpað eins og við getum en ef við erum að fara að ganga á okkar bara, byrðir og það sem við eigum inni, skilur, og það bitnar á öðrum, öldruðum og, eins og þú segir, heimilislausu fólki og hvað svona, það er bara fárónlegt að fólk taki ekki tillit til þess. Í grunninn alltaf er þetta ekkit innflytjendum að kenna. Nei, grunninn er þetta að mínum mati hérna, spillingu í stjórnmálum að kenna. Okay. Og við gætum gert miklu meira fyrir fólk ef við tökum á því. Já. En það er rosalega mikið að finnst mér að ná fyrst utan af fjármálin, ná utan af allt. Og gera svo eitthvað viti, af því að ef við förum núna bara eyða fullt af pening í svona málefni meðan okkar kerfi sveltur þá skapar bara rosalega reiði og fólk er bara splundrast í sundur og ég til og með þess hefur verið að tala aðeins ummynda á hérna, Instagram og fæ yfir mig svona guðsör sem fólk er bara að segja ég segja semst að auka á bara fordóma á svona með að tala um þetta en þetta er rauninni bara í stóra samhenginu þannig sé lítið mál þegar kemur að stóra samhenginu af því að mér erist nummer 1, 2 og 3 spillingin vera vandamálið. Okay. Og það er svolítið það sem ég, sem höfða til mín með lýræðisflokkin, er að þeir vilja taka vel á því.
Ok, hvað þessi spilling, heldurðu? Sko, stjórnmálaflokkurinn sem hafa verið völd síðustu ár, sjálfstæðisflokkurinn, framsóknarflokkurinn, grænstig grænir, þeir eru búin að fá sinn sens núna hvað síðustu, hvað? 7 ár í ríkistjórn núna. Einmitt. Og það ekki að skila neinum árangri. Ríkissjóður rekinn í mínus, þannig að mál aldraðra, örkja í rugli, fólkna ekki endum saman, unga fólki að sko flýja land, þau sjá ekki fyrir sér að geta keypt íbúður, vegna þess að íbúðverðið bara hátt og vextir alltaf háir og, og bara þeir sem eiga velstaða foreldra eða ömmur og afa geta keypt sér eitthvað sko. Já. En þú veist að það eiginlega hægt að segja þetta alltaf í lok kjörtímabils hverja ríkisstjórnar, að það alltaf hægt að segja þá ríkisstjórn, heyrðu, þetta ekki að ganga hjá okkur, en þess að það eru, þú veist, öryrkjar að svelta, hérna, það eru heimilislausir, það hérna, það stöðug verðbólga, það alltaf að vera dýrara, þetta alltaf svona, skilur. Alveg klálega, en það þarf samt ekki að vera svona, það er máli. Og það með þetta að fólk segir ég að þetta bara svona, það alltaf að vera spilling. Mm. Nei, þetta svona þegar við leifum þess að gerast. En þú talar spillingu, en að skilur það nánar fyrir mér, hvað er þessi spilling? Sko, það er verið að nota fjármunum okkur mjög óskynsamlega og tökum til að með styrki til flokka. Já. Sko, það að þeir fá bæði sko ríkisstyrki og sjálfstæðisflokkurinn fekk 165 miljónir í fyrir eða eitthvað, framsóknar 112, ég ekki með nákvæma tölu, þetta svona cirka, svo kolli eftir fylgi og ofan á það eru náttúrulega líka styrki frá fyrirtækjum og styrki frá fyrirtæki flokka sem útlagði kostnaður. Þannig að nú ég rekst eins og veist og ef ég kaupi hérna tölvu eða eitthvað, það það útlagði kostnaður og dregst frá skatti og þessi skatt frjálst. Þannig að þetta býður eiginlega upp á það að stjórnmælum geta átt einhver fyrirtæki, gefi sjálfum sér styrki, bara þannig fullt af skatti sem að hefði farið í ríkissjóð og nota, er, og nota svo bara í hvað, eitthvað sem ég veitum ekki hvað er. Sko. En það er búið að takmarka þetta eitthvað er ekki. Hérna áður fyrir þá voru fyrirtæki, það var bara opin, hérna, það gæti styrkt bara 20-30 miljonir eða eitthvað, en það, því var breytt með lögum og þess vegna tókuður upp sko, þessa ríkistyrki. Er það ekki rétt fyrir mér? Sko, ég þekki það ekki alveg, það getur passað. Ég held að það sé búið að takmarka fyrirtæki megi ekki gefa nema eitthvað x mikið. Og, en ríkistyrkinir, PSI, þeir eru náttúrulega algjörlega gengnir úr böndunum. Hérna, við erum, veist, meiri sér sáuði núna að þessi stjórn sem að sprakk, þarna, hún næstum því var ekkert að springa þó hún var að löngu dauð og hérna, hann dónýtt samstarf þar á milli og var ekkert, gekk ekki neitt að gera neitt. Að þá ölluðu þeir að hanga á þessu, einfallega vegna þess að það er ekki fyrir enn í janúar sem að sem sagt, ríkistyrkirnir eru greiddir út og þá er miðað við sem sagt, hlutfall flokksins í síðustu kosningum og, hérna, og ef að þeir fara núna í kosningar og Vinstri græn til dæmis fá bara 2,2% þá fá þau bara rosalega lítið í janúar. Festina voru það hanga á þessu skilur. Það var eina ástæðan fyrir þau vildi ekki slíta þessu stjórn, það var bara til að hanga á þessu til að fá hennar pening og það er náttúrulega skekkir leikinn rosalega ef að líðræðið þarf að hlaupa á eftir því einhvern veginn hvaða pening flokkurinn er að fá. Einmitt, og svo er þetta ekki að loka bókhaldu, við vitum ekki sem hvað peningurinn fer í. Nei. Og mér myndi alltaf að lægja að borga fólki góð laun og styrkja fólk og svona, ef við erum í plús, ef það kemur einhverjum sko, eða einhverjum ágóði. Einmitt. Og ég myndi aldrei gefa launahækkun hjá starfsmönnum mínum ef allt er rugli og þeir mæti illa, sko. Nei. Og svo til dæmis margir stjórnmálamenn, svo til dæmis Sigmundur Davíð sem skráði lögheimili á Húsavík, hann býr í Hafnarfirði og fær 300 krónur á mánuði í ferðastyrk, sem hann er ekki svona ferðast. Það er lög. Það já, er, hver setur lögin? Hver setur lögin? Hver setur lögin? Það eru þeir. Já, það eru þessi 63 þingmenn og alltingi. Það gæti alveg breytið sér þannig sem einu pennastriki, sko, ef þeir eru myndið bara að gera. Ég skil ekki að hverju þetta er svona, en ég sá að Þórdís Kolbrún, hún var að tala um þetta, að hún hafi spurst fyrir og bara hvort hún geti aftakkað hennar styrk, af því að hún er með sagt, lögheimili og var í kjördæmi á Norðvesturlandi í Akranesi, en bjó í Kópavogi. Fekk alltaf þennan styrk. Einmitt. Svo segir hún og hún að, heyrðu, get ég aftakað þennan styrk? Nei, það er ekki hægt. Þetta vola auðvitað að skýla sig bakið lög sem hún setur sjálfur á. Já, já. Þetta er náttúrulega, þetta meikar engan sens, eins og maður segir. Nei. Og þetta er bara eitt þáttur að þessu. Og svo eins og þú veist, þá hef ég, örgulega veist, þá hef ég engan áhuga pólitík, sko. Það síðasta sem ég vil gera að sita og alþinga hlusta og fólk tala. Ég bara sé einhvern veginn engan taka í tauman almennlega, nema núna Arnar Þór sem stofnaði flokkinn og margir sem eru með okkur í flokknum líka. Þannig að þú veist, mér finnst bara eins og ég þurfi að gera eitthvað, sérstaklega núna að þetta tækifæri býðist. Og leikreglunar á íslenskum peningamarkaði eru þannig að það er þetta sukk og svína á okkur endalaust. Og þetta er ekki sem þarf að breyta. Og hérna, ég er mjög bjartsýn fyrir því að ef við tökum höndum saman, að það er eins og maður segir, margar hendur vinna létt verk, og við getum þetta alveg,
En máli bara það að fólk fast í einhverju svona dáleiðslu að sé ekki hægt að breyta neinu. Og svo koma skoðanakannar sem að mínu mati ætti að vera ólöglegar vegna þess að þetta ekki nema kosningaleiðing og við tökum til dæmis hérna forsetaframbjóðið hjá honum Arnari. Fólk var að kjósa eftir sem taktískum aðferðum svo kallar, taktískar kosningar. Já, já. Og út frá hverju voru þið að hérna skipuleggja taktíkina, út frá skoðunarkönnunum. Já, vissulega. Og það ekkert vola gáuleg taktík sko. Nei, nei, það að lesa eitthvað blað sem einhver skrifaði og sagt, "Já, ég ætla að kjósa eftir þessu blaði hérna." Já, já. En sko svona skoðanakannanir myndi ég telja hafi ekki jafn mikil áhrif á svona kosningar taum hérna þegar það sem sagt flokkar með málefni. Ólíkt því sem það persónukjör í forsetakosningu. Ég held að það hafi svona minni áhrif. En það, eins og núna, Gallup til dæmis. Gallup settu ekki lýðræðisflokkinn einu svona í könnunina. Næ, takk fyrir. Gallup þannig batterí að þú þarft að vera skráður í Gallup. Þeir hringja ekki lengur í fólk að handahófi. Þannig að þú þarft að vera skráður í Gallup og það býður upp á það að það setja skráf ákveði fólk í hópinn sem er þá kannski hliðhóll ákveðinni hugmyndafræði. Nú ég bara að segja að þú veist, hægt, ég ekkert að segja sé þannig. Þetta býður allt upp á svo mikla spillingu og mikla lygar. Já, já, það er alveg líka neikvætt ef flokkur ekki með þegar það að kynna könnun í sjónvarpinu og svona, þá bara þá kemst hann ekki inn í vitund almennings. Þú eru allir að vera með. Það er bara klálega mjög ósangjant. En, hérna, en ég velti samt fyrir mér og ég, hérna, ég er alveg að prífin af Arnari eins og þú og hérna, hef fylst með honum núna lengi og sammála eiginlega öllu sem hann segir. En ég hef ekki leynt í og ég hef rætta við Arnar að hérna, ég var fyrir miklum vonbrigðum að hann og miðflokkurinn hefði ekki náð saman. Sko. Það hefði, mér hefði svona fundist það að vera mjög gott sko, mats og styrkur Arnars hefði komið vel inn í miðflokkinn og styrkur miðflokksins hefði komið vel fyrir Arnar. Og, þannig að þetta var svona, þetta, og svo ég líka með ágjörðu því að það sem er mikið til sömu kjósendendur sem voru að kjósa Arnar Þór í forsetakosningunum og eru að kjósa miðflokkinn í alþingiskosningum. Þannig að þá eru að dreifa fylginu. Minna, hvað finnst þér þetta? Sko, stefna miðflokksins er svona miðstefna. Og þetta er hálfgert að mínum að þetta er hálfgert hálfkák sem að þeirra fara að gera. Þannig að þetta er ekki alveg, sko, þetta er ekki rétt að segja sem er sömu stefnu. Við viljum fara alla leið með þetta. Við viljum breyta lögunum á leikreglum Íslands peningamarkaðs til að hérna, stoppa allast spillingu, ekki allast spillingu ætla að hérna, minkan allara þeir vilja fara svona hálfa leið þeir til að minns vilja ekki afnema hæliskerfið við viljum afnema hæliskerfið sem þetta kerfi sem ofan á kvóta flóttamannakerfið við erum búin að skrifundu samning að taka af ákveðum kvóta af flóttamannum Sigmundur Davíð 2012 setti þetta hæliskerfi á og svo núna hann að tala gegn því Ertu viss það? Hann... Ég svona eiginlega viss, já. Ég meira þess að held hann hefði talað daginn að hann hefði séð eftir í, sko, og svona, að það var ekki verið góð ákvörðin, sko. Auðvitað gera hann þetta ekki sjálfur, hann ekki einn maður, þetta eru flokkan allir saman, en hann var fórsetur á það hann 2012 ekki. Jó, ég man ekki, sko, 2009 til 2013 var samfylkingin og Vinstri græn saman. Svo tók við stjórn Sigmundur Davíðs, okay. 2013. 2013, já. En hérna, já, þið segir nokkuð, þá er bara hælisleitenda kerfið sem slíkt bara tekið af og það er engir að koma hérna, það fær engin hæli en nema hann hafi sko fengið það hérna, samþykkt utanfrá já, með vegabriðs ávísun í fyrsta lagi já. Og kvótaflóttamann kerfið er bara það taka við eins mörgum flóttamönnum og við getum það er ekki bara opið fyrir alla og vinur minni lögregla og keflækuflugvöll og hann búin að segja með það að það koma oft menn kannski frá Bandaríkjunum og fleira sem er ekki neinn í neyð og eiga pening og koma bara hérna og fara á kerfið, fá pening og fara svo kannar. Og líka það, þetta hvað, tvö ár sem að tekur menn að komast í gegnum kerfið. Þannig að þeir koma hingað, með ekki vinna, er með fría íbúð, er með hérna, frítt uppihald, fá fría leigubílaþjónustu, í tvö ár með að vera að vinna málið þeirra. Á hverju hleypum við þessu fólk ekki beint út á vinnumarkaðin? Þá munum við sjá strax hverju eru hérna til þess að vinna og hverju hérna til að hanga og gera ekki raskat. Og ég vill fá fólk hinga inn til að hjálpa. Meina hárgreiðslumaður minn frá Sýrlandi, frábær gæi, kominn að vinna og er bara hörku duglegur strákur, talar íslensku og er bara búin að leggja sig fram að passa inn í samfélagi. Svo eru hópur manna sem eru ekki hérna að þeim ástæðum. Þeir koma hérna til þess að stela peninga á okkur. Og þetta hæliskerfi eins og er núna býður bara upp á það að menn geti valsað inn og bara ná sér í pening. Og væri ekki eðlilegra að menn komi hérna inn, gefi þeim færi á að fá vinnu. Ef þið standa sig ekki eða brjóta lög og bara gjöra svo vel að fara aftur heim til ykkar. Það er að vera að hafa þenni tvö ár eitthvað veltast í kerfinu og með ekki vinna og
bara er raunin bara af ætur. Ég deili þessari skoðun alveg með þér og hérna en hefur tekið eftir í er svo margir sem að tala með þeim hætti að er svona bara þúst þetta hælisenda dæmi er bara svo lítill hluti af okkar vandamáli. Þetta er ekki neitt. Það eru bara hérna örfór. Þetta er aðala Úkraínu menn sem að við viljum taka móti út af stríðinu þar og svo Venezuela íbúar en þessir hælisleitendur sem er allir að mála upp hérna sem einhvern bagga á samfélaginu þetta eru bara örfáar hræður. Þetta eru 25-40 milljarðar ári sem við erum að eyða í á núna. Og hérna félagsmálaráðherra tala mynda hækka ennþá meira. Og núna ríkissjóður hvað 50 milljarðar halla. Þannig að þetta er ekkert eitthvað bara einhver lítil tala en í stóra samhenginu og sjálfsög er þetta ekkert eitthvað stærsta vandamál eins og sagan. Það er miklu stærri vandamál en úti. En þetta er samt eitthvað sem við þurfum að ræða og þurfum að taka á og plús það eru fullt af fólki sem er að vera fyrir ofbeldi frá fólki og amma vinna með stilinu með býr hana hérna rétt hjá einu svona aðsetri og hún bara hræðstundum að fara út í garð og svona. Það eru komin í garðin hjá henni og eru bara með vannvirðingu. Auðvitað er ekkert að setja þetta á einn þjóðflokk. Þetta er, Íslendingar eru líka fávitar. Það eru fávitar allstar. En við þurfum ekki fara að flytja inn fávitar samt. Við erum með nóga þeim hér. Og það væri mér auðvelt að komast hjá þessu með að gera bara stöð skilir, ok? Þú þarft að vera með hreint sakavottorð, til dæmis. Allavega ekki einhver svona ofbeldisglæpi. Ef þú brýtur lög, þá ferðu úr landi. Það væri mjög góð regla. Ef þú ert ekki í vinnu og ert bara að hanga, hvað ert þá að gera hérna? Þú ert ekki að borga skatta eða neitt. Og við erum þetta færðin í íslensku, til dæmis. Að fara kannski okkur læra grunn íslensku og svona aðeins sína menn vilji vera hérna. Ég hef búið í 3 Evrópulöndum, ég hef búið í Bretlandi. Í öllum þessum löndum hef ég viljað læra tungumáli. Ég hef verið að spurja menn á dönsku hvernig læri ég dönsku og saman Noreg og þú veist, ég tengi ekki við þetta. Að vilja bara ekki læra íslensku. Íslenskan er enda flókin, ég skal alveg viðkynna það sko. En ef þú ert að koma hérna til að setjast þér að þá er óskiljanlegt að hafa ekki áhuga á tungumálinu. En bara svo ég klára þetta hérna, þetta að mínum að þetta er líka svona málefni sem er svolítið að splundra okkur og ég er alveg sammála þeim sem er að segja þú veist, þetta er ekki aðal vandamálið, það er alveg rétt hjá þeim það eru miklu stærri upphæði sem er að hérna, hverfa í önnu mál sem að mætti hagra en út af því að við erum að skilja okkar fólk út af gaddinum það er sko konukot, tólkistirplás það er vogur með allt neyrusið, það er ekki svona öryggisverðarvogi, paldið því það er fullt hús af sjúklingum sem eru í sko ójabæði. Og það er engin gæsla á sveðinu vegna þess að það er ekki peningu fyrir því. Svo er það hérna stuðlar og lengi mætti telja. Þannig að... Það er bara og hérna, almennur húsnæði skortur. Og svo er það. Hérna, landinu fyrir alla landsmenn, sko. Einmitt. En mér finnst, sko, fólk sem að segja að þetta sé ekki þetta stóra mál og hérna... Og er einhvern veginn æst bara í að við erum bara að taka á móti fleirum og fleirum, sko, ég, hérna... sá hugsunaháttur. Ég held að það sé bara hreinlega tilkomið af því að þetta er heila þau eða einhverjum svona vók kjaftaði til að hérna, flagga einhverjum dýðaskreitingum og þykjast vera aðeinslega góð manneskja þegar að það er ekkert mál að vera góð manneskja þegar að allir aðrir borga fyrir það. Nei, sko... Það er svolítið mikið fílingurinn í þessu. Þetta er líka, ég held að fólk sko viti bara ekki endilega, þú veist, það fattar ekki alltaf heildar myndina og þeim finnst við bara einhvern veginn, þau halda bara við eigum endara sem pening til að gera þetta. En málið það tala maður sér cirka helmingurinn af þjóðunni sem vinnur fulla vinn og borga fulla skatta, hinn helmingurinn er ríkisstarfsmenn og fólk á bótum. Já. Og við getum ekki sett meiri ála á þetta fólk. Ákvæðlega maður. Nú þegar eru það að halda sjálfur sér uppi, fjölskyldunum sínum. Fólk er ekki með svona meðutend að þegar þú ert með, kostar maður bara heiminsbókald eða ríkissjóður, að hérna, þegar þú eyðir meira heldur en kemur inn í kassan, já. Það er, fyrsta lagi stofnar til skulda sem maður að borga vexti af. Og, hérna, og fjárútlát ríkisins leiða alltaf til aukinnar verðbólgu og hérna, það verður allt dýrara í landinu fyrir alla landsmenn fyrir vikið en þú veist að fólk sé ekki með meira svona sans fyrir því að það sé mikilvægt að ríkið halda þessir höndum og sé ekki að spreyða peningum eða blæða peningum í einhverja málaflokka sem eru annarkvort bara einhverja dýðaskreitingar eða eitthvað rugl sko. það er mjög sorglegt ég held að þetta sé lang mikilvægast í pólitíkinni að stjórnmálamenn fara að axla ábyrgð og sína aðhald í hérna, fjármálum ríkisins. Þetta er einmitt það sem við viljum gera. Við viljum sko bæði hafa sko fjármálin opinber og getur þetta nálgast fjármál ríkisins hérna á stjórnarráði.is. En þetta er óskiljanlegu texti sem eru margar blaðsíður og þarf lögfræðingla lesur. Við hefum að geta farið bara enn á app og sé bara hver gangi, ef við viljum. Já. Er ekki eitthvað búið að vera að skýra það einhvern veginn? Jú, er eitthvað verið að gera þetta skýra. Þess að sé að vera að gera þetta eitthvað svona aðgengilega. Alveg klálega, sko.
En hérna En til dæmis, hérna þau vorum að tala um bruðl Það snaga mál hérna í, var það ekki langkálsskóla eða eitthvað? Nei, alltaf meira skóla Alltaf meira skóla Skólanum hjá mínum strák, sko Já, hvað var þetta marga milnir sem fór þetta, 20 ekki? Nei, reyndar þá var, sko, ég sá einhverja leiðréttingu á þessu Það var heildar, reikningur verktakans var 15 milnir En snagarnir voru ekki nema einhverjar þær milnir að því En þótt að séu tvær milnir, ok Þetta eru spýtunúðar, ok Það er að fara upp í IKEA kaupa eitt svona snaga á 100 krónur. Já, og by the way, mjög ópraktískir, ónýtir snagar. Já. Þegar við skólinn byrjaði núna í haust, þá var það fyrsta sem kennararnir sögðu þegar við komum með krakkana á skólasetningu. Já, er þið, fyrir að þessi snagar, hérna, sorry með þá, sko, þetta er, við vorum búin að tala með þetta er, það er nú ekki gott, sko, þetta er bara mjög, þú getur hengt miklu færri úlpur á þetta og þetta er bara mjög ópraktískt. Samt rándýrt. Ég hefði til dæmis lagt það til að smíðakennarinn hefði látið krakkana smíða sinni einn snaga. Nákvæmlega. Sem bara skemmtir eftir verkefni, þau kannski geti gert hann í sinni hönnun eða sínum lit. Og það hafði að kosta bara ekki neitt, bara ekki smá timbur. Akkurat. Og krakkarnir hefði fengið tilfinningu fyrir því að skapa eitthvað og að búa til og leggja eitthvað til samfélagsins. Nákvæmlega. Og eins með sko hérna, hvað var aftur málið hérna? Nei, Já, já, já það, þú allar með að tala það, þetta bruðl bara, þú veist, sem að þetta alls þar í hérna, rekstri hins opinbera. Já. Og þess að vandarinn eru, ég meina, hvernig skilgreinið í líðræðisflokkinn? Er þetta einhverju lítið frjálshyggjuflokkur eða? Sko, ég þekki þessi hugtök ekki nógu vel, eins og veist, þá er ég ekki pólitíkur, sko. Og þetta er frelsi, frelsi einstaklingsins og... Og það var að draga úr ríkisbákninu, ekki? Draga úr umfangi ríkisins, fækka ríkisstofnum, öllum tökutunum sem helbriðis eftir Eins og þú veist, er ég búin að eiga svolítið við það í búinu hjá mér. Já, við tekið því. Og hérna, þetta eru stofnanir sem eru hérna á höfuðborgarsvæðinu, það er sko helbriðis eftir í Reykjavík, það er helbriðis eftir í Hafnarfirði, Það er í Kópavogi, það er í Garðabæ, þetta er út allt. Já. Ég er ekki alveg nákvæmlega hreinu nákvæmlega hvar, þetta eru nokkra stofnanir sem gætu verið ein. Það eru fullt af millistjórnum, fullt af yfirmönnum Við erum ekki svona mörg Sama þingmennina, við erum með hvað, 63 Þetta er líklega sko flestu þingmenn á höfðatölu í heiminum Já, ég veit ekki með það en það er sko líka ég var að tala með þetta mér daginn að því ég var að leita hérna, símanúmeri hjá aðstofamanni ráðherra þannig ég fór hann á utanríkisráðuneyti vefsíðuna og fór í starfsmenn skilur og það var bara, það var sjokkerandi, það voru mörg hundruð starfsmenn. Hver einastan með kannski 700-800 skallar mánuði. Já, lágmarki. Já, og svo eru tveir ráðgjafar ráðherra með 2 milljónar mánuði eða hvað er, og ráðherra sjálfur með 2-3 ár. Þetta ég held að meðalaunin séu þarna milljónar mánuði, sko. Og það má skera niður þarna, við þurfum ekki svona marga stjórnendur, reyka fleiri bara starfsmenn. Það var að vera að leggja niður endar, hvað, bílanefnd? Var það ekki verið að leggja það niður en daginn, sem var einhver nefnd sem ég vissi ekki að vera til? Okay. Nefndir og vegum ríkisins eru óteljandi og alls konar rugl sko, sem að, hérna, og til dæmis fjölmiðla nefnd, það er eitt hérna, eitt batterí sem að er sko ríkisstofnun sem að hérna, kassast upp á fjölmiðla og agnúast út í hvað þeir eru að skrifa og segja og hérna, setur þeim alls konar hömlur og mörk og þetta er bara ritskoðunar batterí sem að, veist, heldur á lofti hugtakinu upplýsingar óreiða og hatusorra eitthvað svona kjartaði. Þið verður mér nokkuð búin að eiga við það ekki því stopnuðu hérna, podcastið ekki? Já, nei, ég heldur við lentum nú ekki einu vesinu með þá en við þurfum að það skrá okkur og fylla út hérna, endara þessar skýrslur og þurfum að gefa þeim skýrslur eins og þeir vilja sko, veist. Svo náttúrulega nýjasta mannreindastofnun þar er hérna, búið til hásæti fyrir einhverja kynjafræðinga til að sitja í ríkisstofnun og þeir geta síðan farið að krefja fyrirtæki og einstaklinga um gögn bara eins og þeim listir það er til dæmis eitt sem þeir eru bara með vald til þess að og ég man eftir að ég var að vinna hjá X-inu náttúrulega mörg ár og var þar dagskrástjóri og allt að hérna að þá var sko einhvern tímann þá var svona sambarlegt batteri, mannreindar ráð Reykjavíkurborgar þau eru með svona kröfur sko og svo sendur á mig sko hérna, á allar útastöðunar og áttum að sem sagt að gefa upp sko kynja hlutföll starfsmanna hjá okkur og útskýra af hverju væri ekki fleiri konur og okkar, þú veist, og ég þurfti að vera sveittur að skrifa einhverja skýrslu um þetta og hérna, og það var alltaf bara rekstra mótelið hjá sín á þessum tíma, eða 365 var þannig að þú veist með bylgjuna sem er svona risastór mainstream útastöð sem nær til rosalega margra, og svo veistu með til að ná til unga fólksins, þá veistu með FM 957 aðalega fyrir kvenkynið og með X-i 977 fyrir kallkynið og selur auglýsingarnar samtengt á þessu og þannig að X-ið er svona karllæg útastöðu svolítið
og meðan FM meira fyrir stelpurnar. Og svo koma þessi kynjafræðingar alveg brjálaðir yfir því að X-i 977 þúst þar séu að það eru fjóri starfsmenn og þeir eru allir kallar. Og þá var að gera einhverra kröfu um að fara að vera alltaf þúst blanda inn í það einhverum stelpum sem að þúst eru kvæði crazy. Þetta mér þykir þetta afleit hugmynd og mér finnst einmitt bara færasta manneskjan eða markhópurinn sem að á við svona eru kallmenn kannski að hlusta meira. Og kannski ellar að hafa kallmann. Og mér finnst þetta svona einmitt sko það var bara besta manneskjan starfið á að fara í starfið. Já, þetta bara fóra sama hvort þú kona, kall, kvár eða hvað heitir. Bara ef þú stendur þig og ert góður í starfinu, þá áttu að fá starfið. Já. Og hann að ég sammála þér með það. Verleikar, við höfum að vera metin að verleikum, ekki út frá því hvað hvers kyns við erum eða hvaða hópu tilherum. Og það sko var hérna áður fyrir, var alltaf sagt, að skiptir engu máli, hvort sem svartur eða hvítur, stelpa eða strákur, erum öll eins, öll jöfn. En núna allt inni er þetta bara Það verður að vera svona, svona og svona, svona. Það er búið svona að þetta er að fara í hringi. Já, akkurat. Það er búið að taka aftur upp, þú veist, svona einhverja kynþáttahyggju. Einmitt. Hvort sem hún hérna, reverse kynþáttahyggja, eða þú veist, en núna skiptir allt í hennar máli, sko, hvaða kynþátt þú tilherir upp á, þú veist, hvort þú komist inn í ákveðin kvóta eða ekki, sko, þetta er... Þetta á að saminu, við erum að vera saminu, við erum ekki að vera í svona sikkur hotni að spá í þessu, þetta skiptir einhver máli. Já. Og, ég get samt alveg skilið að það svoleiðis að umhverf að vinnust að konur geti bara ekki komist upp, að það sé í alvörinu bara sérst, vera að kúa þær og halda þeim frá einhverjum stöðum, jú, tökum á því, já. En það líkla oftast ekki svoleiðis. Það er bara... Yfirleitt er þetta einhver gríla sem máluð upp á vegginn, sko, sem ekki sannleikanum samkvæm. Ég geti trúa því. En, hérna, en til dæmis ég sá að hérna... nú erum við að halda málþingi í háskólanum sko og það hérna, eru ykkur kynjafræðingar sem fara að tala það gríðalega vandamál að hérna, konum verist vera að fækka í lögreglunni þegar mann alltaf fjölga sko handvirt sko með því bara að það verður að fjölga konum hann að við verum að neina og vera að lækka mér sér að inngönguskilirinn í lögregluna til þess að geta fjölga konum svo virist að koma á daginn núna bara einhvern veginn álagið eða þú veist þessi vinna er þess eðlis að konur fall úr skaftinu og þeim að fækka núna og kynjafræðingarnir lítið á þetta sem sjálfstætt vandamál sko. Vistu, við verðum að finna út, við verðum að fjölga konum ég hugsaði bara, nei, við verðum ekki að fjölga konum í lögreglunni Er það pína alltaf að vinna einhverja vinna sem vil ekki vinna? Einmitt. Það er nú ekki megin sens þetta er orðið sem ekki svona og þetta er einu eru bara að því að við höfum normaliserað einhvern hugsunarhátt hérna, réttrúnaðar hugsunarhátt við varum búin að normalisera hann þannig að okkur fannst bara, já, jú, það er rétt, við þurfum sannlega að fjölga konum í lögreglunni, en enginn stoppaði til að hugsa, af hverju? Af hverju þurfum að fjölga konum í lögreglunni? Er þetta ekki bara, veist, starf sem að, veist, oft á tíðum þá, hérna, eru, sko, þeir eiginleikar sem, veist, að því að við líkkonur og karlar eru ekki eins líkanlega, það er bara langt í þó að þessi búið að reyna að halda því fram núna í 10-20 ár, að þá eru, hérna, ákveðnir eiginleikar í sagt, líkamsbyggingu karlsins og sem að henda betur í starf lögreglumanns. Ekki bara líkamsbyggingu, líka hormónastarfsemi. Við erum með sagt, mjög stuttan tíðarhring, hormónarhring, 24 klukkustundir. Þannig að við fáum bara testosterón skammtinn okkar, fyrir stöðugan. Já. Erum við miklu meira andlega jafnvægi. Konur eru með tíðarhring sem eru eitthvað mánuður eða eitthvað svo leis. Og það er fá mismandi hormón og mismandi tímum á tíðarhringnum. Þannig að fer eftir ákveða staðar eru tíðarhringnum, hvernig eru standar andlega og til þess að spáni fá konur hérna, frí þegar eru maður hérna, geta valið sér frídaga út af tíðarhringnum. Vegna þess að það er bara búið að vikina það að það er álagaðum á ákveðnu stundum. Já, pældi Ívar, hérna, fyrir mörgum árum síðan á Íslandi, þá var þetta alveg viðurkennt. Það væri, þú veist, einhver tími sem að konan væri kannski ekki alveg upp á sitt besta í mánuðinum, þú veist. En núna má ekki segja þetta. Nei. Mér veist að við erum að passa upp á stelpunar okkar og gefa þeim þá bara frí og gefa þeim svigrum til að hérna, vera konur, skilur. Og þetta snýst ekkit hverju betri eða hverju verri eða neitt svoleiðis. Við erum öll frábæra á okkar einn hátt. En við þurfum að sko, einbeta okkar á styrtleikum okkar og gera það sem við erum best í. Hvað finnst þér bara um hérna, hreinlega þennan þangagang? Eða hérna, hvernig núna á undanförnum, ég veit ekki hvað ég segja, endan fyrstum 15 ára með eitthvað, þá hefur þetta aukið svo mikið að, svona, að mér sýnist að við höfum farið að hugsa allar mögulega hluti vitlaust, sko. Eins og að það væri eitthvað mikilægt að það væri 50-50 að báðum kynjum í öllum starfstéttum, sem að, þú veist, og allir þessi hugsunagangur,
Veist, hvað finnst þér raun og veru það að þetta hafi orðið svona og hvernig er það eiginlega komið til? Sko, ég skil ástæðuna þegar fólki finnst að mitt vera óréttlæti í hérna valdastöðum svona. Þannig, ég skil alveg pælinguna. En þá erum við að taka allt inn í myndina mínum mati. Hvað með snyrtistofur og hálfgreiðslustofur og förðunarfræðinga og til dæmis ultrahlaupara sem hérna í bakarinnum, það eru meira konum þar og veist, þetta svona... Ætlum við að taka allt inn í myndina eða ætlum við bara að taka það sem að karlmenn eru fleiri. Það verðist vera svolítið svo leis. En ég skil þetta, en ég heldur að hugsa þetta vel og setja stöldu að borðinu saman og ræða þetta. Komast einhverju niðurstöðu sem allir eru sáttu með. Að það er ekki hægt að koma með svona einhliða ákvarðanir. Ég held að við verðum satt að viðurkenna, hérna, fyrst og fremst verðum við að viðurkenna það að kynin eru bara mjög ólík. Það er svo leis. Og áhugasvið kynjana eru ólík. Og þessi hugmynd að handstýra öllum starfstjættum í það að vera 50-50 er bara galin hugmynd. Og fólk verður bara að segja það upphátt og viðurkenna. Það er sturlað að sjá og þjóðfélagi allt einhvern veginn marsera eftir þessu bara já og amen og láta eins og það sé bara fullkomlega eðlilegt. Það er bara að normalisera galin hugsunarhátt. Á svo mörgum sviðum. Og svo er skólakerfið, mér finnst það líka sko, það er hálfgert fangelsiskerfi, sko, og spáriði. Börn eru ekki, sem sagt, þeim líður ekki vel að láta segja sig hvað það er að gera og sita kjör og svona. Og það hefur henni þver auð áhrif. Og nú er systir minn skólastýri í Hjaltastefnu í leikskóla hérna á Selfossi. Og hérna, Hjaltastefnan með mesta lesskilning á landinu. Börnin í Hjaltastefnu geta lesi betur en önnu börn í leikskólum á landinu. En samt er ekki þessum kendur lestur í Hjaltastefnu. En það er kend lestur í hinum. Og það er margt sem að maður hefur tekið eftir og heyrt frá Hjallastefninni sem að er, veist, það er einhvern veginn, hérna, og það er alltaf kynjaskipting það líka. Já, í byrjun. Og það er svona hlúað betur að því sem að strákar þurfa og hlúað betur að því sem stelpur þurfa og það virðist vera einhvern veginn eins og þessi krakkar koma út í lífið, út í grunnskóla og svona með svona meiri tilfinningagreint. Miklu betur en minna samskiptafærni, en það er lagt upp úr því að kenna þeim samskipti. Þau eru ekki endilega tróðunum endilega lestu þessa blaðsugur hér, hlýða þeim yfir. Þetta virkar svoleiðis í hérna hjá þeim að það er fundið áhuga sér barnsins. Það er engir venjulega kennslustofur, það er bara að það geta staðið, legið, hoppað, skiptir ekki máli. Og segjum til þess að barnið þitt fer hann inn og hafir áhuga risaðlum. Og það er þá keintunni þann áhuga. Barni biður að fá að lesa risaðlur. Það vill læra risaðlur. Þá læra það bara að lesa sjálft. Og náttúrulega spyr því að þú fylgir eftir, sko. En ég ætlum að setja alla okkur stól og segja, þú þarft að lesa þessa blaðsíðu og þau skilja ekkit af hverju og hafa engan áhugaði. Hún er að kveikja áhugan fyrst. Og þá málið það, öll börn geta lert. Og í skólakerfinu núna er í rauninu verið að bæla börnin með svona bóðum, bönnum, segja hvað er að sita, segja hvernig maður standa, með ekki tala, allt þetta dót, spurja þau að fara á klostið, ef þetta pissa, ferðu bara pissa, skilur við. Þetta er ekki fangelsi, en þetta er einhvern veginn, að mínum að þetta svona fangelsiskerfi, og þetta er ekki sem við viljum svo breyta, við viljum auka heimild kennar til að kenna semst, eins og þeir vilja. Þeir fara yfir aðal námskrá og þurfa að fylgja henni og allt það, og allir kennar náttúrulega læra eins, og vilja ekki endilega breyta. En árangurinn sýnir sig bara. Það eru bara leskilningur til þess núna hefur aldrei verið verri eða talað ekki. Þannig að þetta er eitthvað mjög mikilvægt mál sem mér langar að tækla er að hugsa betur börnin. Og ég skólin... Svolítið hrættu við þess að hugmyndum að lega kennarum bara að kenna eins og þeir vilja því að þá getur kannski sumir verið með briljant hugmyndir og aðferðir en aðrir bara ekki og þá geta ákveðum börn bara lent í því að vera með kennara sem er bara ekki nóg metnaðgjarn og ekki með nóg góður hugmyndir og þá verður það bara einhvern misgott, sko. Það verður náttúrulega að vera einhver umgjör, sko. Það er náttúrulega að vera einhver umgjör, það má ekki bara vera, þú veist, eins og segir, bara einhver negin. Það þarf að vera einhver umgjör. Það er samt, sko, ef það þrengt svona mikið að þú verður að kenna þetta svona, hins einn, þá einhver negin er engin sköpun, það er ekkert engin vilji til að gera betur. Og eins með launin, að hérna, þú veist, gerum kannski borga kennarum árangurstengd launa okkur leiti, til dæmis hversu ánægð börnin er í skólanum og lesskilningur og svona, þá bara gengur vel. Og þá eykst metnaður hjá kennurum til að gera betur, til dæmis. Og eins og Hjaltastefnu hjá hérna, hjá þessum leikskólum, þá, sko, venjuleg leikskólar eru með, sko, deildir og það er stéttaskipting, það eru stjórnendur og það er einn yfirmaður, svo eru yfirmaður deildar og svo eru kennarar og þeir sita á sér hverju borðið og svona. Í Hjaltastefnu eru bara allir jafnir, það eru bara allir starfsmenn, það eru allir til að hjálpa. Og þeir eru bara að, hérna, hlúa börnunum, 1, 2 og 3, hvað
hérna, er þessi ákvörðun að gagna sparninu eða ekki? Mm-hmm. Og til dæmis fóreldrar sem að segja kannski við leikskólann, herru, ég vil ekki að barnið mitt leggi sig í skólanum, mm-hmm. að það verður sem orkumíla kvöldin. Kennar er ekki að vera hann til að pína og halda börnum vakandi út af hagsmunni fóreldranna. Mm-hmm. Það er hagsmunni barna nummer 1, 2 og 3. Og þetta er eitthvað sem ég vil svo breyta, þegar þetta virðist vera meira fyrir hagsmunni sko vinnumarkaðarins. Þú hefur svo gott að því að læra og þú hefur svo gott að þessu öllu, samt er þetta bara hafa hræðileg sálræn áhrif á krakkana. Þau byrja að reykja í skólanum og fara út í neyslu og strákar einhverjum ástæðum eru óþekkari og ég nú var nú svona óþekku strákur þegar ég var ungur. Ég átti að fara á lyf og allt þetta dótari. Og málið bara það, þú veist, þegar einhver segi, á þessum aldri, þegar einhver sagði mér að gera eitthvað, þá vildi ég ekki gera. Mm-hmm. Okay. Bara að einhver sagði mér það. En svo voru kennarar. Basic barnasálfræði. Já, nákvæmlega. En svo voru aðrir kennarar sem voru, til dæmis, einn kennari sem heit Óðinn Pétur, hann var réttur á skóla. Mm. Alltaf kosinn kennari ársins, ár eftir ár eftir ár. Ok. Og maður bar virðingu fyrir honum af því að hann var nettur. Hvernig var hann öðruvísi? Hann var fyndinn og ef maður var alltaf sem er læti í skólanu, veist, í tíma, þá kom hann og sagði eitthvað brandara og let maður svona heyra fallega skilur. Til dæmis var hann með, sko, hann með gardinu baki borðið á sér sem var ekki hengt upp, sko. Og einhver sem var að tala og hætti ekki þá kom hann og setti gardinu yfir hann. Að hló allir bekkurinn skilur. Og fólk vildi læra honum. Og fólk bara virðingu fyrir honum. Af því að hann var svona, hann var vinnveittur. Þetta skiptir rosalega miklu máli að kennarinn séu með þetta touch sko, sem að nær til krakkana en auðvitað er ekki hægt að ætla til þess að öllum sé það gefið en... Þetta er snúumál en það þarf líka þá bara kennsla hérna, þjálfa kennarinn betur í samskiptum mm-hmm. að þetta, þú veist, öll þessar skipunir og allt þetta, þú veist, við erum alltaf á klukkunni þetta er bara svona, þetta er ekki eðlilegt Njá. Að vera með skeiðklukku allan daginn og einhverja potið allan daginn og gera bara prumpar smá hortu, En hjallastefnan er náttúrulega mjög gott dæmi vel hefnaðan engarekstur í menntakerfinu. Nákvæmlega. Þetta er raun og verið bara engafyrirtæki sem að gerir samning fyrir ríkið og hefna, fær greitt fyrir að sinna þessari þjónustu. Og það er samt allir með svona, eða þú veist ekki allir, það er mjög algengt að almenningur sé með svona mikla sleggjudóma varandi engarekstur í menntakjörnu eða engarekstur í heilbrigðiskjörnu það kemur ekki til greina skilu, þetta er bara á að vera ríkið en þannig sjáum við þú veist, til dæmis bara mjög gott dæmi vel hefna hugmynd sem að kemur úr engagerunum. Og mér finnst að við erum með blöndu að ríkis og engareknum stofnunum, mm-hmm. það þarf ekki að vera bara eitt eða hitt, eitt eða annað, getur verið bæði Já. Og þá getur fólk bara valið og nú er ég búin að búið breiðandlumis og þar eru engareknir spítalar og ríkisvennir og á engareknir spítalum er bara engin röð það er bara þú farir strax þjónustu það kostar smá pening en fólk á að hafa val ef það vill ef að ég á 30.000 krónur mm-hmm. og vill fara að láta kíkja mig þá ég alveg fá að gera það mm-hmm. minnst ekki að banna fólki þetta og sumir tala um að það verið óréttlæti heilbrigðiskerfinu, sumir hafa aðgang að lélegri þjónustu og sumir verri Þetta mun bara taka þunga af fría kerfinu. Það mun vera styttri biðtími fyrir þá sem hafa ekki efna á að fara á einkarekna í spítalann. Mm-hmm. Vegna þess að stór hópur mun fara þangað. Þannig ég held að við munum frekar bara auka þjónustuna og hérna, lífga upp á þjónustuna frekar hann að hamlenni sko. Mm-hmm. Já, ég veit ekki hvernig hérna, hvort það er yfir höfuð leift sko að vera svona hægt að borga sig inn hérna En ég meina, þú veist, engakerfi eins og bara til þess að tannlækna þjónustu, þetta er allt engastóður. Okay. En einhvern tímann þá hefðu við geta séð fyrir okkur að þetta, og hefur auðvitað einhvern tímann verið svona ríkisbatterí, þú veist, þó ég muni ekki eftir í. Og þá er mjög erfitt fyrir fólk að sjá fyrir sér einhvern veginn að þetta geti gengið upp bara á hinum hérna, frjálsa engamarkaði. Mm. En það er svo margt í okkar hérna, lífi sem að við erum svona hérna, svo vön því að sé bara svona að þá er mjög erfitt að sjá fyrir sér að sé hægt að gera einhvern veginn öðursi. Já, fólk, eins og segir, mantran, þetta er bara svona. Já. Þetta er ekki hægt. Til dæmis, sko, hvað finnst þér ríkis útvarpið, rúf? Að leggja þetta niður. Já, ekki bara. Já. Ég er farin að hallast meira og meira því. Ég samt við ekki að ég lengi vel þá fannst mér einhvern veginn að það væri bara fullkomlega eðlilegt, sko, að, hérna, að ríki var að reka fjölmiðl. Og mér fannst svona mikilvægt að hafa eitt svona óháðan fjölmiðl sem að, svo kemum bara ljós að hann er það náttúrulega ekkert, hann er langt í frá, hann er með ákveðið agenda, mm-hmm. þú veist, þeir, minna, rúf er alveg með
ákveðið agenda í hælisendamálum og þau eru með ákveðið agenda í Ísrael-Palestínu fréttum. Er svo ekki skilda að borga fyrir þetta? Svo er það skilda, við erum öll. Ég horfum aldrei að rúf, ég á ekki sem sjónvarp, sko. Ég hlust ekki útvarpið. Ég er aldrei, ef sko, ég veit að eina af svona ástæðan fyrir þetta skilda er tala með eða neyðar hérna, tilfelli það sem þarf að tilkynna öllum eitthvað og verða allir að vera með sjónvarpið. En eins og sé, ég er ekki með sjónvarp. Ég hlust ekki útvarpið. Ég er aldrei að fara að sjá neina neyðar tilkynninga rúf, sko. Ég er bara að fara að sjá út í símanum eða eitthvað gerist. Það er í sírinu í loftinu eða eitthvað. Símarnir eru miklu öflugir í tæki til þess að ná til fólks. Þetta er úrælt batteri. Og eins og segja, alltaf lega hafa ríkisreikið líka, alltaf lega, eins og segja, bara höfum þetta í bland, en höfum þetta þá val. Ég held að ríkið, ég kom að þá sko að ríkið eigi bara alls ekki að vera að reka fjölmiðl. Og ég held að, hérna, það gæti alveg orðið svo að ef við myndum að leggja þetta af að þá eftir svona 20-30 árum max sko þá myndum við líta tilbaka og sjá bara herru þetta var eiginlega fáránleg hugmynd að vera ríkið vera að reka fjölmiðl þetta því að það fullkomlega búið að sanna það að einkaaðilar reka betri fjölmiðla í raun og veru þú veist það bara núna er RÚF, hvað eru að skila, eru ekki 500 miljónir í mínus fyrstu sex mánuði ársins, eða eitthvað, veist, og þetta er alltaf þannig. Þeir eru alltaf að, og samt fá þeir sko einhverja 6 miljardar ári plus 2 miljardar í auðlýsingatekjur, og svo eru þeir alltaf að fara fram úr 500 miljónir eða miljard. Sko, það sem að við stöndum fyrir lýræðisflóknum er sko bara beint lýræði. Þannig að við getum bara spurt þjóðina. Viljum við hafa ríkisreikinn miðl? Ef að fólk segja já, þá er já, eða nei, þá er nei. Við þurfum ekki ríki til að segja okkur allt hvað við þurfum og hvað erum að gera og þessi sérfræðingur segir þetta og þessi segir hitt og við erum fullfærum að taka ákvarðanir sjálf og taka ábyrgð á eigin lífi. Og meðist það svona, það sem að, það er sú stefna sem höfða mest til mínis í lýðræðisflokknum, er þetta, að við fáum að ráða. Við gerum bara að teki ákvarðanir það sjálf. Já, en það er náttúrulega, nú lítur fólk til lýðræðisflokksins og hugsar, jú, ég er sammála mörgum af þessum stefnumálum og svona, en það er mjög ósennilegt að þessi flokkur komist í ríkisstjórn. Þannig að, hérna, og ef hann nærin á þing, þar að segja, þá, hérna, sér fólk svona ekki fyrir sér að þessi margir flokkar sem að myndi stökku á að fá lýðræðisflokkinn inn í ríkisstjórn. Við erum náttúrulega nýbyrðið. Flokkur var stofnaði fyrir eitthvað viku síðan, rúmri, sko. Og við náðum að safna undirskriftum fyrir stofnun bara á einu degi, hálfum degi. Og svo núna erum við að safna undirskriftum til að fá að taka þátt í þingkosnum og við erum að safna yfir 1500 á þreim að hálfum degi. Það er alveg, við finnum alveg meðbyrinn og þeir sem að segja, þú veist, þetta er aldrei að fara að ganga upp er að mínu mati fólk sem skor mikið að skoðan og kunnum og svona. Og máli með þessu skoðanakannir, það rætast að því að það trú allir á þær. Og eins sem fórstættakosningarnar, fólk var bara að horfa fylgi í Arnari og bara hann er bara með 10% í skoðanakönnu og vildi kjósan en kausan ekki út af könnun og þetta þykir mér að versta við þetta lýðræði sem búum í að þetta skuli mega, fólk getur bara horta okkar blað og ákveðs og já, ég ætla að kjósa þá skásta kostin af þessum þreim efstu pældi þetta að vera bannað pældi að vera engin skoðanakönnun hvernig heldur niðurstæðinar urði já, já, þetta er sennilega allt öðruvísi, það er alveg ég en ég tek fram aftur, eins og þá er það þannig, ok, þau lítið á Arnar hann er bara með 10% en ef ég kýs ekki höll Tómasar þá er mjög líklegt að Katrín Jakobsdóttir vinni og hérna ég þarf að koma í veg fyrir það að svona hugsaðu margir þannig að þetta var, út af svona persónukjöri þá er það svolítið öðrisi lögmál sem betur fyrir það í hérna, flokkapolitíka þá eru flokkar mertir ákveðnum stefnum og svona lífsskoðunum og fólk kannski kýst þá meira í taktið svona þá lífsskoðun sem að flokkurinn stendur fyrir. En hérna, en já, mér þætti mjög gott ef að Arnar og fleiri og þið kæmust inn á þing, það er gott að hafa ykkur, en þeir eru öllum líkindum í stjórnarandstöðu, ef flokkurinn kemst inn á þing, þá er það bara lítill stjórnarandstöðu flokkur til að byrja með. Ég meina, ef það er svoleiðis, það var það fyrsta skrif, þetta er bara nýr flokkur og nýbyrjaðir, það er löng framtíð hérna eftir á okkar lífi. Og sko, ég náttúrulega eins og veist, ég er búin að segja náður, ég er ekki pólitíkus, ég veit ekkert stjórnmál, en ég sé með berum augum að það er allt í rugli og við tölum þingsetu hérna alþingismanna, þeir mæti ekki svona vinnuna. Ég held að segjum við þetta að við segjum eitthvað 15% mætingu.
Já, ég veit ekki um það. Ég veit ekki töluna, en ég búin að heyra að hann mæti ekki vel. Já, já. Og ekki bara hann, heldur fleiri. Og þetta bara óbóðlegt. Og ef ég kemst hann inn, mm-hmm. þá ég fyrir að vera að setja í stóri, herðu, þess ekki búin að mæti þrjá daga, krakkar. Mm-hmm. Þess ekki að gera það sem hann á að gera. Það það sem mitt hlutur, svona það sem ég vil gera. Já, vera svo varðhundur svona. Ég bara upplýsa fólki hvað ruglir í gangi hérna. Já, já. En þetta algjör þvæla. Mm-hmm. Og ég með fólki vinnu, eða mætir ekki vinnu, þá það rekið. Þetta ekki flókið, mm-hmm. þau fá ekki launahækkanir sko, þau eru rekin á staðnum, punktur, og þannig á þetta að vera. Mm-hmm. Já, það væri geggjað, ef þú kemist inn á þing, ég segi það bara alveg hreint út, það væri mjög, af því að líka við, sko, við þurfum ekki einhverja atvinnupólitíkusa, við þurfum bara fólk sem að brennur fyrir málefnunum, og eins og þú segir, þú ert ekki pólitíkus, þú hefur raun og engan áhuga á pólitík, segiru, en með áhuga þínum á samfélaginu og samfélagsmálum, þá ertu náttúrulega með áhuga á pólitík. Ég hef áhuga á réttlæti. Já. Ég hef áhuga á bara að réttlæti sigri og við fáum það sem eigum skilið, það það sem ég vil gera. Og það akkur þannig fólk sem ætlum að reyna að hafa á þingi, sko. Og ég tekast hann fram að því ég búin að nefna Sigmund Davíð nokkrum, ég ekkert eitthvað sérstaklega móti honum, mm-hmm. og mér finnst hann eiginlega flottast ekki örunan inni að öllu þessu liði, sko. Já, já. Það komi fram, sko. Og ég bara nefna hann að því ég búin að vera að skoða svolítið miðflokkinn og einmitt bera saman stefnu og svona. Mm-hmm. En það eru miklu verri menn hann inn en Sigmundur, sko. Alveg klálega. Við myndum alveg skoða að vilja vinna með honum, sko. Já, ég held að það væri náttúrulega bara alveg borðleggjandi. Það verður þá að mæta. Miðflokkurinn, já, lýðræðisflokkurinn. Ég held samt að, sko, ef að mæting Sigmundar er ekki upp á tíu, já. Þá verður alltaf líta til þess líka. Þeir eru með tveggja manna þingflokk og Sigmundur er svolítið potturinn og pannan í miðflokknum og það er rosa mikið að gera og pólitík er ekki bara það að sitja enn og þingi. Það er klálega. Skunar. En ég veit ekki, ég er sammála því, minnst, þeirna, Sigmundur er náttúrulega núna, hann er, þú veist, miðflokkurinn er spútnikflokkurinn í ár, sem að er svona, þú veist, samfélkingin er auðvitað stærsti flokkurinn, en ég held að miðflokkurinn sé klálega flokkurinn sem að er svona með svona nýja brumið og er svolítið svona já, svona þessi sem er að æsa svona upp þá sem að eru vilja eitthvað nýtt. Mm. Það skásti flokkur núna. Mér segja að ef ég ætta að velja eitthvað flokk núna fyrir utan lýðarflokkinn, þá myndi ég velja miðflokkinn, sko. Það alveg hreinu. En ég vona að þið náði líka einhverju svona einhverju smá flugi og hérna en til dæmis ég sá að Eldur Smári er hérna í norðvesturkjördæmi og hann þykir mjög umdeildur og hérna ég sati mitt ég sko mér samt ógstlega leðilegt að segja ég sati einhverju sjónvars einhverju viðtali hérna á rauðaborðinu hjá samstöðunum daginn og þá er við hliðan á mér hérna Þóra Kristín, ágætt kona ég kann mjög mikið að metana en hún segir einmitt að þau eru með einhver transhatara þarna í hérna, húst, og ég saði svo mikið neitt sem algjört föl múf hjá mér maður á húst, að sjálfsögðu segja herbyndu transhatari hann er ekki transhatari þetta er hérna hann er með eins og hann segja sjálfur ágreiningur er ekki það sama á hatur Nei. Þegar fólk eru ósammála með hvað það þýðir það ekki að það sé endilega hatur í gangi þar Og þetta er alveg óþólandi í raun og veru. Sama skap með Arnar Þórum þegar hann tala hérna fóstureyngjarnar. Hann tala sinst hata konur og hata fólks. Það frjálæðislegt. Af því hann sko karlmaður og þá má hann ekki tjá sig fóstureyngjar. Við slum ekki gleyma því að það verður ekki bann til hans að koma sæði með sko. Já. Við þurfum að það er tvo til að dansa sko. Já. Og eins og meðan eld, ég hef fengið líka svolítið að hérna ausum yfir mig af því að hann er í flokknum og svona. Og ég vil náttúrulega bara innblýna á málefnin og það sem erum að gera og fara ekki svona persónar á sér en hann einst og segir, búin að segja sína skoðunir og honum finnst ekki að transfæða börn það ekki að kenna börn kynfræðslu BDSM og svona í skólum mm-hmm. og börn ekki að fara í hérna killir sem er bara fullkomlega valið sjónamið alveg samanlega því ég verð bara að segja það Meina, það er svo brjálaðislegt að fólk sem að vill ekki að börn sé exposuð fyrir BDSM eða einhverju kynfræðslu og hinsegin fræðslu, að það sé teiknað upp sem eitthvað öfgafólk. Og svo líka þannig, er náttúrulega búið að rifliti milli hans og þessa hóps lengi. Já. Ég fór aðeins að kynna með þessum tíma. Ég sé að það er hann, hérna, að vera að koma þetta æmislegt í honum, hann er búin að koma þetta æmislegt í þeim. Þetta er ekkert einhliða. Það er búin að vera hálfgert stríða milli þessum tíma, en í grunninn byggir þetta á því að hann er að tala börnin. Og
Ég alveg sammála því að börn eiga ekki að hérna, börn geta ekki að fengið sér tattú fyrir náráðján, þau geta ekki að gefa sér áfengi, þau eiga ekki að fara hormónlif og þau eiga ekki að læra BDSM í skólanum. Og sko, við verðum að fá að hafa skoðanir, við verðum að fá að hafa að segja það sem okkur finnst, eins og Arnar í viðtalinu hana í kappræðinum, sagði bara, hann trúaði maður og honum finnst sorglegt að segja vera að eyða lífi, en að samanskepi svona gatali skilið að þetta þyrfti stundum að gera og allt það. Og ég sé ekkert athugavert það að hans sko láti sína skoðun í ljós og fólk hleypur upp og alveg brjálast að einhver miðaldra karlmaður skuli voga sér að tala, bara tala. Já, þetta er orðið vel þreytt. Þetta er slæm þróun, sko. Þetta er vel þreytt, þessi þróun er orðið vel þreytt. Sama hver hefur rétt fyrir sér, skiptir ekki máli hver hefur rétt fyrir sér, við þurfum að tala saman. Ef þú trúir að jörðin sér flötfrosti, þá skulle tala við í allan dagum. Ég verð ekkert pirraður. Það bara þín skoðun og við skulum bara ræða málin, skilur við. Það reynda galin skoðun, en... Ég bara segja, hvað sem það er, hvað sem það er, algjörlega. Við skulum ræða málin. Þannig virkar samtal, og þannig fullorðið fólk að tala saman. Já. Það ekki svona árásir. Og það eins og ég segi, minnst þetta rosalega gott, þarna, bara muna það að ágreiningur ekki endilega það sama og hatur, Nefnir. Og langt í frá, ágreiningur bara ólíkar skoðanir, og þetta deilan þær, það þýðir ekki endilega það sé sama sem merki hatur þá. Einmitt. En þetta virðist það að gleymst alveg einhvers staðar á leiðinni hérna, í þessari umræði allri. Já, og mér finnst einmitt, ég finnum einmitt sko meira hatur frá fólki sem að tala að sé hatur. Já, það, veist, já þetta, sama, þetta, það er það. Þetta er ekki málefnilegar umræðir og ég til með að fá kommenti á mér stundum og svona að sem að kemur eitthvað svona ásökun svona þið eru, þú ert transhatari í þessum flokki núna, þú ert í þessum flokki og svona. Já, einmitt. Og það hefur fengið svoleiðis. Já, já, og ég spyr svona, nú, ok, okkur og svona, það kom ekki til svör, þú veist, það getur enginn rætt við mig það. Nei. Það kemur bara svona reiði og maður spyr svona, ok, nú af hverju, þá bara. Það er ekkert sagt, þú veist, það er líka, það er að koma ljós að vísindasamfélagi meir sér, þú veist, þeir sem er ekki alveg undir hælnum á einhverjum aktivistum og svona, það er að koma ljós að trans meðferði barna er ekki legit leið, þú veist, það er ekki óafturkræfar meðferðir og það er ekki nægilega, sko, hérna, reyndar, það er ekki búið að gaggrina þessar aðferðir nægilega vel og við vitum ekki nema þess, vísbendingar eru í raun og veru að þetta geti bara enda mjög illa fyrir fólk sem gerir þetta oft nema og er ekki, þú veist, algjörlega það er allt annað dæmi þú ert fullorðin manneskja búin að gangi gegnum þinn kynþroska og ert fullorðin manneskja sem tekur þá ákvörun að þú vilja lifa eins og hitt kynið heldur en að taka þessa ákvörun þegar þú ert óharnaður einstaklingur og ómótaður og veist ekki í raun og veru alveg þú veist, hvers vegna hlutinir eru ruglingslegir innra með þér á þeim tíma, ferð niður þessa götu, ferð þessa leið svona slemma, það getur svo sannlega enda með ósköpum þegar þú ert síðan búin í gangiðan kynþroskan, ert orðin fullorðin einstaklingur og ert kannski farin að sjá eftir í að hafa gert eitthvað sem er óafturkræft. Men það er ástæða fyrir því að sálfræðisaldurinn er átján. Ja. Það er góð ástæða fyrir því. Ja. Það börnum dettur ýmislegt í hug. Klálega. Og ef þú, til dæmis fórsti, vilt að ég kalli konu, það skal ég kalla það konu. Það breyti með engu máli. Ég skal sína veringu fyrir þér, ég skal kalla það nafnið sem þú vilt og allt þetta. Bara gott að blessa, skilur við. En ég get ekki stutt það að börn fara þessa leið. Ég bara get ekki. Ég held að svona öllu sannarlega eðlilegu fólki hérna, geti fundist nákvæmlega það sama þetta, og freka þá sko en það þor ekki þetta að segja það samt með freka þá bara segja, kenna börnunum að það er allt í lagi að vera hvernig sem við, ef þú ert með kjól, ef þú ert með hárkollu ef þú ert málaði, bara gjörðu svo vel ástin mín, bara allt í góðu ekkert að því hjá þér það þarf ekki að fara að hvetja til þess að fara að taka líf það finnst mér svo veistu, þetta þarf ekki að vera annarkvort eða skilur en segðu mér eitt, af því að þú ert hérna, ekki, og við höfum ekki drætt hérna þessu viðtali, en þá er samt, sko, þekking þín á heilsu og eru nú langlífi eða bara biohacking eru nú, þú veist, það, hvernig við lengjum lífið okkar og lífum sem heilbrigðast hún gríðaleg, þessi þekking og ég reyna og eru sko hérna, þá finnst mér reyna, sko, að það einhver Robert F. Kennedy í þessum íslensku kostningum að þá ert það þú veist en hérna, ertu að leggja áherslu á einhver slík mál þú veist, ertu að hugsa að þú komir með svoleiðis áhrif eitthvað inn í þetta. Já, ég myndi alveg klálega sjá mig fyrir með sem heilbrigðisráðherra. Já. Og ég myndi legga það mjög gott að mér liða það, að það eins og veist það er rosalega mikið rugli gangi í matvælaframleiðslu, það er ýmis efni leyfið í mat og það er ekki nóg mikil fræðsla. Við tökum til dæmis bara nammið, eins og páskaegg. Ráðlega dagskammtur af viðbættum sykri fyrir barn er bara kringum hvað 30 grömm eitthvað leys. Já.
páskagn númer 7 kanskje 10 skammtar. Og ég myndi vilja sjá til dæmis lög sem segja það að framleiðandi sem að framleiða nammi þurfa að taka fram hversu margir skammtar í pakkanum. Já, já. Að fólk gerir sig grein fyrir því að þetta ekki eitthvað sem að borði einn í setu, það getur verið hættulegt. Og fleira, þannig að já, ég alveg kramlega. Raun og veru laugardagur á nammibarnum í Hagkaup. Það bara einhvers konar, sko, hérna, fíkniefna gangur, það sem að allir eru bara trilltir, þú veist, þetta er basically allt banaítrað, þú veist. Sko, fyrir krakkan á alla þessum takkað inn, þá þetta náttúrulega bara meir og minna eitthvað eitur. Og aðal líka bara skamturinn, þessum að segja, the dosage makes the poison. Mm-hmm. Þú getur tekið á mikið af syngi ef það slæmturi, mm-hmm. og tekið á mikið af járni ef það slæmturi. Já, í réttum skömmtum sigur ekkert eitthvað djöfullin, skilur, nammi ekkert djöfullin, já. Það alveg hægt að fá sér smá. Já, en homo sapiens er samt í raun og ekki gerður upprunulega til þess að innbyrða svona mikið sigur eins og við gerum. Það nefnilega málið og svo það. Þannig að mér finnst einhvern veginn ætti frekar að sko íta undir og auka framleiðslu á svona skynsalegu nammi, mm-hmm. eins og kannski ég þurrkuðum ávöxtum og fræða fólk aðeins meir og krakka sérstaklega hvað þetta að þau vita ekkit endilega að sé ekki sniðu að drekka 6 monster á dag. Mm-hmm. Og úlíka sérstaklega að taka sko gríðarlega stóra skammta af orkudrykkjum og fleira. Og nú var ég frétturum líka með nikotínpúna að börn að fæðast með í nikotín sjokki sko. Já. Og það ekki sko það virðist... Mamman að taka nikotínpúða á meðgöngu. Já, var það, ég sá þetta allir hvað var MBL eða eitthvað. Já, já. Og þú veist, það virðist ekki vera sko nóg fræðisla. Mm-hmm. Og ég persónulega, ég vil ekki neitt sem bannað. Ég vil ekki segja að þú mátt ekki gera þetta þegar það slæmt fyrir þig. Ég vil freka fræða þig mm-hmm. og kenna þér hvað gott og hvað slæmt. Frekar setja í lög að framleiðandinn sé skildu til þess að upplýsa nákvæmlega hvað til dæmis. Hann er að selja. Já, og líka þá banna ýmis efni eins og sum litarefni eins og lest á hérna Það réttur sem fæst upp á lyfstöð sem með einhver svona litarefni eða einhver svoleiðis. Það stendur sko athugð. Getur haft slæm áhrif af atferli og eftirtekta sem barna. Mm-hmm. Og að það búið sanna það sum litarefni rosalega slæm fyrir börn. Okay. Og geta valdið þúst athyglisbresti og svona drasli. Þannig að banna það. Við þurfum ekki eitthvað kemís litarefni. Við getum tekið bara úr einhverju úr rauðrófu eða eitthvað svona ýmsar aðra leiðir. Þannig að ég myndi vilja sjá margt breytast í þessu landslag í Íslandi mm-hmm. og Íslendingar yfir höfuð, við erum soldan svona, við erum svona bakarískallar sko, fólk að fara mikið í bakarið og kaupa mikið blandi pókaum helgar og þambandi góstríki og bruðlandi snakkarlan daginn. Já, sigur bara eitt algengasta fíknefnið. Mm. Það er til sigur sem að er frá náttúruna hendi, það er til hunang, mm-hmm. það er til hlinsíróp, það er til rásigur, það er döðlusíróp, það er alveg til hlutir sem eru betri fyrir okkur. Sem innihalda vítamín og steinefni og góð, hérna, góð litarefni og plöntefni og svona. Og þegar þú tekur sykurinn og einangran alveg, mm-hmm. að þegar rásykur alveg með steinefnum og vítamínum og svona, mm-hmm. en þú tekur þetta alveg úr, bara með hrein kolvetni, mm-hmm. þar, og í háum skömmtum, það eru komið vandamál. Mm-hmm. En sem heilbreiðis á þeirra, þá myndirðu hafa eitthvað að segja sem sagt, máraflokkin, sko, fíknefna meðferðir og svo framvegis. Ef við erum skoðun á því, hvernig það lítur út í dag. Nú SAA náttúrulega aðal meðferðastöðun okkar en það eru fleiri góðar líka. En SAA bara fjármagnað samt held ég að 70% 75% sko frá ríkinu svo þurfa þeir að vera að hlaupa. Voru ekki spila kannski líka? Já, þeir voru en þeir hættu því. Þannig að allt í lagi að segja frá því hérna að ég var í framkvæmdastjórn SAA í 3 ár. Já. Og þegar við vorum kjörinn og sá hópur sem tók þá við, þá var það okkar fyrsta verk, það var sem sagt að hætta að taka peninga úr gennum spilakassana. Þetta var góð ákvörðun. Ég var mjög ánægður og við erum stolt af því. En SAA þarf samt að vera allan ársins hring að hlaupa eins og hamstur í hjóli að safna peningum til þess að kofvera þetta 25%, 30% sem að ríki fjármagnar ekki. Mm. Og þetta bara áhuga manna félag. Sem svolítið galið að reka heilbrigðisþjónustu sem að nauðsynleg og partur af heilbrigðiskerfinu öllu en fáum samt bara 70% frá ríkinu, sko, finnst þér ekki skrítið? Mér þykir þetta skammarlegt. Já. Mér þykir þetta til skammar hvernig förum við fólkið okkar mm-hmm. og það er, eins og segja, það er vogur, það er konukot, það er stöðlar og allar sem stofnanir. Svo krísuvík og hlaðgerakot, mjög góð með Mér þykir þetta skammarlegt og ég í alvörinu tala skammas mín stundum fyrir að vera íslendingur þegar ég sé hvað í gangi hana. Mm-hmm. Og Þetta eitthvað sem við verðum að taka á. Þess vegna ég svo einmitt að tala svolítið innflytjendamál núna, að það að fara 20-40 miljardar í þessi verkefni, á meðan okkar fólk getur gaddinn. Og þess vegna ég að tjá mig, fólk vil meina maður sér rasistið eitthvað svona,
En þetta ekki sem við þurfum breyta, við þurfum að auka fjármagn til þessa stofna, auka kannski, opna fleiri og taka þessu fólki sko mannúlega. Þetta ekki fólk sem endilega slæmt. Neysla getur verið sko rosalega erfiður hlutur og það vill enginn vera í neyslu. Það vill enginn vera háður einhverju og vanrækja börni sín og vanrækja fjölskyldu sína og vera með allt niður sig. Það vill enginn vera fíkill, þar að segja. Og við getum gert miklu betur en þetta. Já. Það alveg flotti gauran úti sem eins og með Tolli Mortens og fleiri svona, sem að taka á fangelsismálum og svona að vinna með okkur svona bátt statasta fólki. Og eins og allavega fangamálin. Þetta menn sem eru búin að mjög margir upplifa mjög slæma hluti gegnum ævina. Nú ég ekki að segja að þú veist, ég ekki að koma eitthvað vorkun nefnum við brýtu lög þá fyrir fangelsi. En að það sem þetta taka við þeim og hjálpa þeim til að það hætti brjóta lög. Og ef þú tekur mann og læsir hann bara inni og gerir ekkert meira, þá kemur hann bara aftur út og fyrir að brjóta af sér. Já, ég verið ekki endilega viss að fara í fangelsi sé alltaf rétt, sko. Það hérna, ég held að rannsóknir sé að sína að þessi færari leiðir, betri leiðir skiluðu eins og ökklaband og einhver svona virkni að setja fangann í einhvers konar samfélagsþjónustu og en í staðan fyrir að henda honum inn í svona geymslu, einhverja glæpa geymslu. Ég held að suma þurfa læsinni sko. Já. Það sum einstaklingar sem eru hættulegar og nauðgarar og eitthvað svona. Hættulegt fólk þarf að læsinni. En málið það, þau koma aftur út sko. Já. Hvað er það að gera þá? Mm-hmm. Og það sem að þeir eru að gera þarna með í tolli og þeir eru með öndunaræfingar og þeir eru með svona hópa sem hittast og hérna halda utan um annan og eru í mannbætingum. Mm-hmm. Og skilar rosa góðum árangri. Þannig að það alveg ýmislegt sem við þurfum að breyta og eins og Vogur, það langur biðlisti og ef þú ert búin að fara einu svona vog og kannski ferð út, þá mjög erfitt að koma að lengi biðlisti, þá settur aftast á listan og hérna ég myndi vilja sjá miklu, miklu meiri sko, hérna fjárveitingar í þetta og allt félagskelfi og hérna heilbrigðiskelfi er svo að leggja sig og þá til dæmis mætti skera niður í snagamálum og það mætti skera niður í hælisleitendamálum. En pældaði þess í því, góða fólkið sem að mætir í sófann og Gísla Martini og hérna, getur fólk kallað fólk rasist á svona fyrir að tala aðhaldi í hælisleitendamálum. Þeim eiginlega drullu sama fíkla sem eru á götunni. Sko. Það verðist vera og þau segja mitt hvað þeir drullu sama hælisleitendur það fólk hafi bátt. Það sem er fyrir að segja, þér sama okkar fólk? Þér sama þessu bara 12 gisti pláss í Konukoti? Mm-hmm. Og það nánast óíbúðarhæft. Og það bara kom ekki svör. Þetta er sérstakt. Mjög sérstakt. Mjög sérstakt, sko. Þannig að við þurfum að taka í taumana, við þurfum að segja stopp, að þetta gengur bara ekki lengur og það helling sem við getum gert, þótt að margir vilja meina þess að möndur að sé ekki þetta gera og svona þetta bara. Ég bara ekki sammála því. Ég meina að við stöndum öll saman, vinnum saman í þessu, þá getum við gert allt sem okkur sýnist. Og mannskepnan svo rosalega öflug og gáð eins og veist, við erum að fljúga hennar út alla trissur og við erum að búa til tæki og heita þetta sem bara, þú veist, maður gæti ekki ímynda sér hennar fyrir 50 árum. Mm-hmm. Við getum list þessi vandamál, sko. Mm-hmm. Við getum það. En fyrst þurfum við þá að taka í taumana, losa okkur við spillinguna. Og mér finnst fyrst að skrifa því vera að taka í taumana á stjórnmálunum og tryggja það að sé ákveðna reglur í landinu sem að passa menn geti ekki bara vera að svína á hvern annan. Og það er náttúrulega smá flóki málefni með okkar stefnu upp að það gera, við viljum auki frelsi fyrir alla, við viljum fá afnema þrepaskiptingu skatt svo svona. Þannig að það býður langt að líka upp á meiri spillingu. Þannig að það þarf að gera þetta svolítið svona, það þarf að hugsa þetta vel. Viljið bara hafa hérna, eina skattprósentu fyrir alla, menur við. Já, ég er sammála því líka. Ég er ekki sammála því að einhver sem er rosalega duglegur þurfa að borga meira. Nákvæmlega, og það er blóðugt þegar maður var á sjónum. Maður var sko slíta sér myrkran á milli, vinnandi sko stanslust, sko tvær vikur röð, sko á þess að sofa nánast neitt, sko. Vaktin eru kostið 6-6 eða 8-8. Nei, þetta var ekki eins og þannig vakt. Það vorum bara fjórir bori bátnum og það var bara unnið 18 klukkutíma sólarhring. Og, hérna, og frá fjölskylduvinum. Já, og jú, fekk mjög góða tekjur, en það var tekið alltaf meira og meira eftir því sem ég fekk meira, sko. Og það var ekkert smá blóðugt sem var tekið að mér. Ég hef verið að sjó líka, ég hef verið að fristitóra og það er einmitt sko, var ég í 5 vikur í senn, 8-8 vöktum, þannig ég var að vinna í 8 tíma, frí í 8, vinna í 8, frí í 8, vinna í 8, bara allan tíman. Já. Og ég fekk svona, það voru 2 miljónir fyrir skatt sem ég fekk. Já. Það kom tæpur 900 skallin á reikningu minn sko. Nákvæmlega. Tæpur sko, það var 870 eitthvað. Sömu tölur og ég var að sjá. Já. Og ég trúði sér líka, ég bara, ha,
bara það er ég búin að vera hérna hangandi 5 vikur út á Ballarhafi ekki geta hitt foreldra mína ömmu mína afa, sískinni mín ekki geta tala við vini mína nefnum í símann og ég að missa bara 60% af draslinu skilur það margt brotið í þessu en hérna, mér líst vel á þetta mér líst vel á að þú sett að brettu bermarnar og ætlir að láta gott að leiða í þessu og ég óska ykkur og líðræðisflokknum bara góð skengis Ívar Orri Ómarsson, virkilega gaman að fá þig hingað og hérna gangiði bara vel í baráttunum sem framundan Takk að kærlega fyrir mikilvæg